Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім. Келесі бөлімде. Енді қайтып, маңайыма жолаушы болма. Өлтірем сені. Несі болдым? Түз алар емеспін, ал жанымды. Уақытты кері қайтар алса, келем деп күттіріп кеткен жанның қолынан ұстап, не болады деп ойламай өмір сүруді тілер едім.